Rimchaksoa sakanti sakprakon changsatai ia gitalgipa video-na niming da·alni video-de na·simangna anga an·chingni Garo Hills-o dingtang dingtang party-ni gimin angni ma·siani gita anga na·simang baksa share ka·atna gita kusi ong·beenga. Indigiminade, an·ching Garo Hills-o A·chik a·songo, an·ching Meghalaya-o je party-ba government-ko rikchina, mo, je party-ba government-ko rikchina, gimik party-an je party-ba cheaniko chechina. Gimik party-an BJP-ko nangtelaigen. Maina BJP-ara India a·doko skotong ong·ani gimin je party-ba government-ko rikchina BJP-kode nangtelaigen. Ia angni katta ong·ja, indiba Sir Salsing Sangmani agana gita aro Sir Bernard Marakni agana gita. Uamangni agana gita sangaba aganatenga, je party-ba government rikchina, gimik party-an je government-ba chena gita man·china, gimikan BJP-ko nangtelgen ine Sir Salsingni agana gita aro Sir Bernardni agana gita. Ne, ian dake. Maina NPP-ba, NPP indakpile da·o NPP government-ko rika ong·genchimoba BJP-ko nangtelaia. Aro Congress party-ba ambin election-o chea ong·genchimoba BJP-ko nangtelaigen. TMC-ba chea ong·genchimoba BJP-ko nangtelaigen. Gimikan, gimik party dakgipan BJP-kode nangtelaigen, maina BJP da·ode raj ka·enga mo, raj ka·ani gimin BJP-kode nangtelaigen. Bang·bata manderangan aganenga ian dake BJP chea ong·genchimode an·ching Meghalaya-o BJP chea ong·ode Christian-rangko ga·chipgen, Christian toromrangko skatang dakgen, skatang kal·aken ian dake chanchienga bang·bata manderangan. Indiba indakgiparangde an·chingni mandeosa pangchaka, ka·o nanggrikaosa, mandeni ka·o nanggrikasa pangchaka ia je party-ba government-ko rikchina ong·na nanggipa obostarangode ong·telaia ia indakgiparangde. Uni gimin ripengrang, angni agananio maiba gualani donggenchimode na·simang sakantian angko kema ka·china na·simangko mol·mola maina ade Sir Salsing Sangmani agana gita aro Sir Bernard Marakni agana gita sangade aganatenga. Maina Sir Salsingba ian daken aganenga. Je party-ba government rikchina bisongban BJP-ko nangtelaigen ine mina. Maina uade Sir Salsingni agana gitade, haida bini agana gita, ia bisongni Congress party-ba chechina, haida BJP-ko nangtelnaba donga, ingipa miksonge haida ia kattako aganengakon. Mo. Andi menende ripengrang iasan, ia video-ko nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela aro na·simang badia party-na support ka·a, badia party-ni mande, na·simang comment ka·e angna ku·patiatbo, ne.